ជំរាបសួរកូនកូនអ្នកនាងស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីសិក្សាតាមប្រព័ន្ធអនឡាញរបស់សាលារៀនអន្តរជាតិអាមេរិកកាំងប្រេតបាទថ្ងៃនេះកូនកូនអ្នកនាងបានវិលត្រឡប់មកជួបជាមួយលោកគ្រូម្ដងទៀតហើយកូនកូនអ្នកនាងតើថ្ងៃនេះកូនកូនអ្នកនាងសុខសប្បាយជាទេកូនបាទល្អណាស់កូនកូនអ្នកនាងសុខណាស់អញ្ចឹងកូនកូនអ្នកនាងកុំភ្លេចចូលរួមធ្វើអនុម័យខ្លួនប្រាណនៅបានដឹកញាំដើម្បីសម្រាប់មេរោគធ្វើកូនកូនអ្នកនាងមានសុខភ
chia phía sang mai bỏ dưỡng ta dương sắc xa đòn này con bà trong tay này con cứ dương sắc xa đòn mê đến tí sai sắp rắm buồn phát sở nhà sắp phát phép nền nì bà chứng con ổng này bàn sắp bị phát sở nhà sắp phát phép nền nì hay bà chứng phát sở nhà sắp phát phép nền nì cứ bàn thừa dưỡng bà đăng ẩm phí đọng bòn bà đứa có bà bòm ràm xây xây ná đâm bây thừa dưỡng chia viên phí bị cửa thân này con nè bà ổng con chả đàn chứng mê đến bà dưỡng bàn chọc này con mê đến thì sai sắp rắm buồn chứng này là con chỗ đó chung mê đến thầm mây mùi tiệt bà chứng con ổng này tờ vô chất tục đạ bà sắc xa cho mùi lực rú tình ổng này con bà ổng con chả đàn chứng con ổng này sẽ kệ bực đặc hiến hoa cho rùm ăn khai khai cho mùi lực rú ổng này nè bà chứng ngày này cứ chỉ thường ngày ổng kia rắm buồn rối khai ả sát chứng năm chú tô xạ quân xạ cái đài trời nắng ngày tí đập bốn khai cả đà cho năm pi pon học thầy một chia phía sạc máy mới đến tí hà sập trong lòng chương mới đến smart pole thay thay mà chắc ngày đang dư sắp xàm pí mà smart pole thay thay chắc con ngọc nia vô bị smart pole lắm con mà smart pole chia vậy đấy con dư sắp xàm pí smart pole thay thay chắc smart pole chia dạy con đằng ấn mà chắc bị tha smart pole nó cứ chia pole đá đá sầm lại bàn là con này bà พอได้สำหรับบานในขนมเปรี้ยวปัจจุบันเปรี้ยวไปทำไมนี่บ่าจังคนคนออกเนี่ยดำไปอยู่การจับบ้านแล้วกูนั่งเมียนรูปเพียบบางคนคนออกนี้บ่าจังคนคนออกเนี่ยมือนะมือมารูปเพียบในขนมได้บารุกรู้บ่าจังรูปเพียบนี้คือถัดในขนมที่จะนิ่มขนมเป่งบ่าจังคนเคยอยู่อ่อนก็เมียนในคลาสขนมรูปเพียบนี้บ่าก็เคยเมียนอากีนะก็ได้บ่าอากีปูปูบ่าเคยนะเคยอากีปูปูบ่าจังในขนมปฏิการประชีพยังในขนมรีดีขนมปิ้งคือมีการได้จำรานบาแต่ตรงนั้นนั่งอาเกียคือมีอาเกียพวกปัวบาให้มีในกิจเด่นมีพลอยนะมีพลอยมีวิทย์เราสระสะอาดนะมีส่วนจะมาตามพลอยให้มีน้ำปูเพลิงเราสระสะอาดมีที่ก็มีสเปียร์อากาศนะก่อนนะบาในรีดีขนมปิ้งเยอะมีสเปียร์อากาศจานบาจังคนคนออกเหี้ยขยอดจังขนมปิ้งไปเยอะไปหมุนบาอัดตอนมีอาเกียพวกปัวให้ก็อัดตอนมีสเปียร์อากาศช้างโดยเป็นปัจจุบันได้นะแล้วก็มีสปินชลองทะเลเดียวกันนะบ่าทัวร์ยังมีเพียบงี้สู่บ่าจังสกุลยังปัจจุบันปัจจุบันนี้คือมีการดิจิมรานนะก่อนนะบ่ามีการดิจิมรานจังสมรรถพอแต่ก่อนนั้นคือบ้านสำหรับบ้านของเป็นปัจจุบันเหมือนกันบ่าทัวร์การรถในบ่อเยอะนึงมีแหละกันนะภาษาลาวดวงงี้สู่จึงมุ่นนะก่อนนะบ่าฮักคนช้างบ่าจังแล้วก็บัดรูปเพียบในที่นี้ทำไมบางคนคนออกเนี้ยบ่าจังยังใหญ่ปีการดิการได้จำรายนะก่อนนะบ่าดูกาบ่าสร้างซองดูกาสำหรับบ้านนึกสมัติพอทำไมได้เมียนบ่าลงไปไปจับบอลบ่าจังโดยยังมาสังเกตเคยจังลงไปจับบอลนี่ที่บ่าเยอะบ่าลงดีจริงผมเป็นคือมีการได้จำรายนะก่อนนะบ่าแต่ตรงแต่เลืออากีแต่ตรงแต่เลือพลอยสปีนบ่าให้เทียดก่อนประปอนให้ทาราชนาสมปอนมาเมียนปลายตักเมียนไอ้นั่นคือเมียนจานะก่อนนะเมียนเพลิงสำหรับปราบปรางนะกรุกรอนนะก่อนนะบ่าเอาคนจานบ่าจังคนคนออกในบ้านโยลัมปีจำลองเจอในบ้านโยลัมปีรูปเพียบได้กับบ้านบางไฮหายจังกูนังมีอัตบอดอ่อมนานไม่สดมุ้ยเอาคนคนออกนี่บ่าจังกูบัดบางไฮในที่นี้บ่าบ่าแล้วลูกบ้านบัดอําเตียงอํานาจไม่สดในเลือกดักเกณฑ์ให้จังคนออกนี้สังเกตมาเลยอํานาจไม่สดบ่าเยิ้งบ่าจังอํานาจไม่สดบ่าเยิ้งบ่าจังนําไปคนออกนี้บ้านอ่านบ้านตําจิตสดบ้านตําตรึกคนออกนี้ទៅមើលซั่นในក្នុងอัตบทอํานาจไม่สดบ่าเยิ้งถ้ามีเปียថ្មីหรือก็เปียពិបាក
đại con ở toàn chế an tại được tề bà tỏ lời con mới mới miệng là con bà miệng riết bộ rầy bà riết bộ rầy này con bà miệng tiết con bà tấy rọt thà bà tấy rọt thà bà miệng tiết con bà bên phía bà cấm cày bà con mời ông lên này con á cấm cày bà bên phía tiết con bà bên phía bà đế đạt bà đế đạt bà đế đạt bên phía tiết con bà bên phía bà son tệ hiệp bà son tệ hiệp bà bị tiết con mời mời con bà bà bên phía akisani bà akisani bà akisani bà bị tiết con bà bên phía cạ sệ than bà cạ sệ than bà mình chứng con đọc này á bàn đọc bịa bị bà đang không ăn tập bọt mình sốt bao giờ rồi đòn hai chứng con đọc này thời phơ cá an là tập bọt mình sốt bao giờ mà đòn tiệt bà a lằng bánh nó chỉ mồi được con đọc này tờ ấy chập đam an đọc này tờ ẩm nán chỗ sốt mình sốt khàng cào bà mình sốt bọt cạ cái tệ bà tỏ là con phơ cá an à tập bọt mình sốt bao giờ mai riêng bộ rẫy sna đai thmây pinh tây rọt thà phơi chiết phơi lốm cắt nôm mỏ đà tẹt mò vì lá ạ à kia cầm cày và tỏ tiết con đi spiên à cả phương po đề đà tam đón vị thầy spiên chlong tuần lễ ban sang sòng thmây vị miền cầm cày chmu son tệ hiệp tỏ tiết con akisani đa đòi vì rí rê đó vì riệp xôn cạn sẽ thán pro lai tập riệp đồng bòn tùm niếp sơ sài bò vò và chẳng con ngọt này bàn an à tập bọt mê sốt bò dương hỏi à tập bọt cả cái tệ hỏi hai chẳng con ai chơi bàn con mà bàn ai sốt bàn ấn bàn là con á bà tỏ lỡ con tiêm hỏi nữ hỏi này con á bà chẳng con tiêm hỏi hỏi chẳng con sốt ăn tập bọt bò dương chung mùi lục rưu tặng học niên á tỏ chập đám bà mê sốt bót cả cái tệ bà chập đám tỏ bà thầm ai đi bổ rầy sna đáy thầm mây bình tây rọn thà phở chiết phở lôm cắt nôm mỏ đà tẹt mò vì lá à kia cầm cây bà tỏ tiết đi spiến à cẳng phương po để đắng tam đong vị thầy biển tròn tuần lê ban sáng song thầm mây vị miên cầm cây mùa son tệ hiệp bà tỏ tiết con à kính sẵn nì đa đói vì rì rì đó vì riệp xuân cạn sẽ than pro lai tức priệp đom bon tùm niếp sờ sai bò vò bà chẳng con còn ngọt này bán sốt cho mùi lục rù rùi đoàn hài bà chẳng con còn ngọt này ai sốt lăng bình bà nón con bà nón bà này con bà chẳng tỏ lỡ con sốt lăng bình bà đoàn tiết bà chẳng lục rù rùi cho con bà con sốt sốt rồi lư này con bà tỏ chạp đám mai riêng bổ rầy sna đáy thmây pinh tây rọn thà phở chiết phở lôm cắt nôm thmò đà tẹt thmò vì lá à kia cầm cây ri spiên à cẳng phương po để đắng tam đong vị thầy spiên chlong tuần lê ban sáng song thmây vị miên cầm cây chmua son tệ hiệp bà tỏ tiết con ạ à, kinh sẵn đi đa đói vì rì rì đó vì riệp xuân cạn sẽ than pro lai từng priệp đom bon tùm niếp sờ sai bò vò bà ạ con tràn chẳng con ngọt nếp bán an bà bán sốt ạ à, tập bọt cả cái tệ bò dương rồi đó hài bà chẳng ta nước nông ạ à, tập bọt bò dương này ní con ngọt nghĩa cái trong giấy âm pi ở vầy này con nói bà con ai xoay bà nói ăn bọt mình sốt bà dưới cái trong giấy pi ấy ngày ní
bàn gì em bí smart phone thay mày thay bà chẳng có khu sập lăng bánh còn còn ngon nía bà chẳng nước non bà tập đầy này bây giờ chạy cam chi bà dưỡng nếu pe bà chả bón bà ní cứ khơi thay bên ca đi chầm ra là có nè bà tại toàn từ lứa bà ấy khá còn bà đi chầm ra từ lứa khá bà đi chầm ra từ lứa bà ca thôi đầm ná cứ khơi nhọn con miên phơi lôm phơi chiết miên miên lại cái nạn sru là có nè bà phơi thông thông hơi cà đau cà su nó bê tông bà chẳng thôi ca thôi đầm ná bà dưỡng miên khi nghỉ sru bà hai bên pleasure cắt nôm là pleasure ti đồng nền than và chấn pleasure ti đồng nền than được từ đồng bằng xây nó được chia đồng bằng nôm mấy khác cứ miến và miền ca sang song ở miền phía miền xuôi đồng cát với đồng nào nó còn đó bà dương còn lại mơ ở kia bên này còn đó bà kia nơi đồng bình mà dương còn miền ca định độ đà pua pua thông thông là còn đó bà cầm sky miền than pua đồng mon thông thông sạch sạch nữa cua tròn rồi nơi bà năng miễn spin là cá tiền là con bạn ở Phnom Penh mà dưỡng cứ miễn spin là cá chả nó còn ai rọp khơi như nó nơi tam mà play xã Ponosi khi miễn spin là cá chả đối với spin là cá pram pi mẹ cá ra pram mẹ cá ra spin là cá đầy hôi là con bạn năng miễn cầm rồng sang song spin xây tiền đối với nơi ở rồng vùng mù trong trái ấy cứ miễn cầm rồng sang song spin thì nó còn bạn cứ chả đối với spin nơi tầng mình chơi là còn nát bàn spin là cả chẳng cao vì muốn gỡ to miền spin là cả thì ta lấy bài chạy bóng ấy cứ miền ca đi chuyển bàn miền ca sang song spin là bảy rồi đó cả thôi đồng nát các mọi miền ca có stè là còn nát bà chẳng nó pe job dương khơi nhà nó pe job nó không bình mà dương cứ miền phương po so sát với nó còn nát cua tròn cua cồn á bà miền đấy còn bà miền ở lấy cứ miền spin cho long tờ lề đây là còn nát bà vì muốn ở miền spin thì ta lấy cứ miền spin cho long tờ lề vì muốn miền spin tầm mùa thì ta lấy hơi tha miền spin pi bay nó long tờ lề là còn nát miền spin rồi dòng vàng đó lấy cái phơi pi chọc này đầm bay ở miền phía ngay sau đồng ca phơi đầm nào tầm máu của mọi miền ca có stem mà nói con bà hơi là lấy dương bàn miền này cái tết con bà miền là kia con mưa kia nó không lúc phía bao giờ nó cứ ở kia cái con score lắm bà cứ ở kia son tế kia son phía này còn nát bà chứng dương miền ca thì chìm ran bà miền sang sang kia thông thông mình tên bà tiệt còn bà tại tôi đang ở Kisney bà chẳng là ở Kisney cứ riêng đo cục lại này còn nát lại nát của bên phương pra pra đài chẳng bà dương dương ai pra pra phương Kisney bà tổng học này còn nát bà hai miền xôn cho ba miền bỏ lại tật miền bởi cái con bà miền bỏ con bỏ lại tật đang bày ở ca phơ sai ca phơ cả sự cam bỏ dưới nó cứ tụ bán phò bà chẳng sau một vĩnh cứ bà tổng năng hai cứ chia sản phẩm tập hợp đại dương tụ bán được có sản phẩm bán nông nông pe bán bán chập bòn này còn nè bà học con chán bà chẳng bắt đầu bị con cô đồng thế bán sâu bị sâu nông vô làm pi tập bòn bao dương hái lúc cô đang miên sầm nô suy tàn con học nề bà chẳng bà chẳng cô đã sầm nô này còn nè bà sầm nô bạn xong nụ rồi bạn bạn xong nụ thì mỗi lúc chúng ta nẹ co sáng và nẹ co sáng na đầy thamay khăn ông ạ ta bọt ní chia chôn chia ở vầy và chân hụt đã thả lấy muối và nẹ co sáng và nẹ co sáng và sna đầy và thmây thmây và thmây thmây không ngon mà tập bọt ní và tập bọt ní chia chôn chiết và vầy và chân con còn ai chơi bàn nó con thà ta sna đây tao nâng đại bàn sầm lại bàn nâng và nó không ăn tao bọt đại dương bàn sốt mình nâng ta nẹ co sang nắng chia chôn chia là vậy bà chấn con đi đằng ăn con chia chôn là chia là vậy bà cứ chia chôn chia
chun chít khmai bà chẳng khmai dưỡng rụp rụm khní nè bà chết sẵn lãnh khní bà chết nôm cái con bà chết sẵn lãnh khní hái nôm khní co sang thuộc tế bà chết bà dưỡng miên ca rí chóm chóm ràn bà chẳng miên miên này con mẹ miên tài chun chít dưỡng tế đai sẵn lãnh dưỡng nọ khní nè bà chết rụm khní co sang tế chít bà dưỡng miên ca rí chóm chóm ràn bà chẳng nè bà co sang sẵn đầy nơi con ông tập bọn này cứ chỉ chôn chết chôn chết khmai này còn nè bà chỉ chôn chết khmai dương mà chẳng con ông này tôi chơi xa lạnh cái này tôi chơi rùm cùng lạnh cái này đầm bấy bà co sang và tê chết bà ôi mình ca đi chụp đoán tầm mục tiền này còn nè bà chẳng con ông này cứ chỉ tầm bèng xa nào được xây bà mình đi thà con ông này tôi khai mốc cứ chế nè đập nôm cứ chế nè đại thuộc vợp tê dương đi mình ca đi chóm chấm ra này còn nè bà hoặc con tràn chẳng bà xong nô tí pì bà ta sẽ mở tập đại kê bán có sáng bên ở bảy khách bà chẳng là cô mình xong nội tí này còn nát bán xong nội tí phí và ta sẽ mở tập hò bà sẽ mở tập hò bà đại kê co sáng và miến hoa vậy là và những con còn học như ai bà con ta sẽ mà tập hò đại kê co sáng và đại kê co sáng miến hoa vậy là bà chúng ta giả tập bọn con này đi vào bà con miến đây là bà cứ miến spin miền pleur miền ác kia này còn nè bà miền propon pleur miền pro lại tức bà miền tra thì còn nè bà tôi tao vậy để còn mở khơi nông pe bạch bòn này bà chấn chấn còn ai chơi bán này còn nè bà chấn sự mật tập hò đây dùng sự mật bán cứ bà miền son thì phep bà miền bà miền ca để chấm ra để tôi nâng hệ thao để chân là sầm pon để tôi nâng ác kia cuộc pua bà miền tiệp xa miền này cái tức bà miền bà miền nhiều thì sẽ cho trên châu và thế bao giờ nữa bà chẳng cứ miền ca để chấm ràn bà chẳng con còn ông này ai sỏi bà nó còn bà chẳng con ông này là cụ sông và chọc chấm loại này và phần nắng ta con ông này miền chấm nua rồi chấm ngọ ở con đại toàn miền điện bao giờ ngày ní bọn miền này còn nữa bà bọn miền thế chẳng con ông này cọt miền điện này đã trôn hơn xíu xíu phơi tỏ máu con cọt chấm nua nó cọt chấm lòi tỏ nó con cọt ta một vài đại con bà bạn vô nó không ăn tập bệnh miền điện bao giờ nó bán stop nơi lục bàn để pro tập vì chấm loại bà con học nghề mình nhắc các bạn học con trứng lục cụ chọc miền điện bao giờ chấm loại đi phần nứng trong cái lục xôm chun po con học nghề mình sốt thì chịu xét con học nghề tới cắt com bằng tay nên sốt thời tiết đầm bầy con học nghề nó mình phải nhà smart đấy căn tay start bằng bầy đầm bầy khai chi con o bộ loại o luôn nơi trong sân cồn bạn học con sáng chụp chụp một lục cụ nó không miền điện cả thì chấm điểm gì